Kaket zülur Deepak Chopra-i ashi, kasa tejen yimya agi meyiptsütsü ajungmesüba shia ya asüngdangang. Ne tesüiba indang tepuker ka asütsü asü, tarutsü samanir ka asütsü. Every time you are tempted to react in the same old way, ask if you want to be a prisoner of the past or a pioneer of the future. Mangateter mesüra shisatsü agi anünga lir den, parnoki mangatetba yimya kasa agi teti jembiba nungji kecha tajangzük mangutsü. Tesüiba tatalokbatem nungi aseni tatishitsü tajung magitetra, asenjia tamashi nisung ka den sako lir. Tanü putu joko kechi sarena ajak nung aki yimya nung masü, saka purapitet shisatsü tasen nung amendaker, maparen ajak inyaka aodang, tejen tesüiba nung dang azüter mali, tensa aser mapang den apetba yimya agi inyaksangshia tarutsü asoshi lenpir tajung kaka asütsü teti merangdi arung ta ayongzüker.